Данияр Ибраимакунов, күчтүү Кыргызстан үчүн номер 11. Данияр болсо мен 3-чү балам. Өзү туулгандан кийин кичинекей чагында эле мындай тырышчаак, акылдуу, аябай адамгерчилүү бала болгон. Окуп атканда эле ошо мындай окуусу дагы жакшы окуп, аябай элдер менен да жакшы мамиле кылып бала болчу, акылдуу. 5-мектепти бүткөндө 10-классында школдо президент школу болуп шайланган окуучулардан. Андан кийин бүткөндөн кийин алтын медаль менен бүттү окууну. Мага айтчу: ата, мен военный болом деп, сиздин жолуңузду мен өтөм деп. Менин уулум Данияр ушу жашка чейин менин жүзүм жер караткан эмес. Депутат болуп өтүп кетсе, элдин дагы жүзүн жер каратпайт деп ишенем. Данияр Ибраимакунов, күчтүү Кыргызстан үчүн номер 11. Военный университет в лице нашей кафедры давно и плодотворно сотрудничает с Министерством обороны Кыргызской Республики в сфере подготовки военных специалистов. В июне 2021 года Ибраимакунов Данияр Амурбекович успешно защитил диссертацию на соискание ученой степени кандидата экономических наук. В ходе работы над диссертацией Данияр Амурбекович зарекомендовал себя с самой лучшей стороны, проявил неиссякаемое трудолюбие, интерес к избранной теме и проблемам военно-экономического характера. Результаты проведенного исследования получили практическую реализацию в деятельности ряда органов государственного и военного управления Кыргызской Республики. Данияр Ибраимакунов, за сильный Кыргызстан номер 11. Что я могу сказать? С Данияром мы в браке 10 лет, воспитываем дочь и сына. Он очень примерный семьянин, хороший отец, любящий муж. Я считаю, что мне очень повезло. Он очень отзывчивый, добрый, трудолюбивый, к тому же он очень любит родину, настоящий патриот. Я думаю, что именно такие люди нам нужны в парламенте, такие амбициозные, молодые, образованные. Я полностью поддерживаю решение своего супруга выдвинуть свою кандидатуру на этих выборах. И, пользуясь ситуацией, хочу обратиться ко всем жителям Первомайского района, поддержать кандидатуру Ибраимакунова Данияра под номером 11, сделать большой вклад в развитие нашей страны и для будущего наших детей. Данияр Ибраимакунов, за сильный Кыргызстан номер 11. Ибраимакунов Данияр Өмүрбекович 1990 жылдын 8 августунда аскер кызматкеринин үй бүлөсүндө төрөлгөн. 1997 жылы Бишкек шаарындагы номер 45 эксперименталдык орто мектепке тапшырып, 2008 жылы аны алтын медаль менен аяктаган. Ошол эле жылы Россия Федерациясынын Коргоо министрлигинен Ярослав шаарындагы аскердик финансы экономикалык академиясына тапшырган. 2010 жылы Россия Федерациясынын Коргоо министрлигинин Москва шаарындагы аскердик университетинин финансы экономика факультетине которулуп, бул окуу жайды 2013 жылы кызыл диплом жана алтын медаль менен бүтүргөн. Окуудагы мыкты жетишкендиктери үчүн ага аскердик жогорку окуу жайлардын мыкты бүтүрүүчүлөрүнүн урматына Кремль чоң сарайында өткөн салтанаттуу иш-чарада Россия президентинин атынан аттуу энчилүү саат менен сыйланган. 2013 жылдын июнь айынан тарта Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүндө кызмат өтөп баштаган. 2014 жылдын май айында Кыргыз Республикасынын Улуттук гвардиясынын номер 714 аскер бөлүгүнө которулган. 2016 жылы аскердик кызматтагы жетишкендиктери үчүн Москва шаарындагы Россия Федерациясынын Коргоо министрлигинин аскердик университетинин адъюнктурасына күндүзгү окууга жиберилген. Адъюнктурада окуп жүргөн кезинде илимий изилдөөлөрдү жүргүзүп, аны программалык бюджетти түзүүнүн механизминин негизинде Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн каржылык камсыздоонун натыйжалуулугун жогорулатуу темасындагы диссертациясын чагылдырган. 2019 жылы Россия
Россия Федерациясынын жогорку окуу жайынын адъюнктурасын аяктап, Кыргыз Республикасынын коргоо иштери боюнча мамлекеттик комитетинде, азыркы Кыргыз Республикасынын коргоо министрлигинде ар кандай кызматтарда кызмат өтөөнү уланткан. Кызмат учурундагы аракеттери жана кызматтагы ийгиликтери үчүн ар кандай медальдар жана грамоталар менен сыйланган. 2021 жылы Москва шаарындагы Россия Федерациясынын коргоо министрлигинин аскердик университетинин атайын диссертациялык кеңешинде диссертациялык ишин ийгиликтүү коргоп, экономика илимдеринин кандидаты илимий даражасына ээ болгон. Кызмат өтөө менен бирге Кыргыз мамлекеттик юридикалык академиясында юриспруденция адистиги боюнча кошумча билим алып, аны ардыкчылык диплом менен аяктаган. Соттолгон эмес, үй бүлөлүү, бир кыз, бир уулдун атасы. Данияр Ибраимакунов, күчтүү Кыргызстан үчүн, номер 11. Уважаемые кыргызстанцы, жители города Бишкек, избиратели Первомайского района, я, Данияр Ибраимакунов, кандидат в депутаты парламента Кыргызской республики по Первомайскому избирательному округу. До моего выступления вы ознакомились с моей автобиографией, вкратце с моей предвыборной программой. Каждый указанный пункт программы несет внутри себя несколько десятков подпрограмм, с которыми вы можете ознакомиться на моем сайте www.ido.kg или в социальных сетях на моих страницах. А сейчас, с вашего позволения, я бы хотел остановиться на перспективных задачах будущего, которые буду осуществлять в случае прохождения в Жогорку Кеңеш Кыргызской Республики. Первое. Проект по строительству канатной дороги. Эта идея преследует меня довольно долго. Первый этап строительства канатной дороги будет от центра до панорамы города, с соответствующими остановками по маршруту. То есть мы избежим использования автомашин частью горожан. Второй этап – это продление канатной дороги до горнолыжной базы Чунгурчак и зоны отдыха Супара-2, вплоть до Аларчинского ущелья, соответственно, с остановками по маршруту. Во-первых, это удобный транспорт. Во-вторых, еще одна зона для туристов страны. А самое главное, это какой-то шаг к улучшению экологии, инфраструктуры города. Второе. Символ города Бишкек. Данный проект предполагает возведение высотной башни, которая будет олицетворять символ нашего города, возможно, достопримечательностью нашей страны. Ведь, как вы знаете, у нас несколько объектов культурного значения, которые привлекают наших туристов, были возведены еще в советское время. А за 30-летний период независимого Кыргызстана у нас минимально строились такие объекты. Мы даже нашли место для строительства этого объекта. Это место возле курантов на территории Кыргызтелекома. Данную башню можно использовать по разным назначениям, а главная ее особенность – это ресторан и смотровая площадка. Башня будет олицетворять наш кыргызский колорит и будет визитной карточкой нашей любимой столицы. Как нам стало известно, в Кыргызстане находится более 400 рек. Из них всего лишь 7% мы используем в качестве ресурса. Так почему бы не использовать для пользования и пользы граждан? Например, поставить реверсивные двигатели, построить мини-ГЭСы, использовать полученную электроэнергию для местного производства и хозяйства жителей. А также эти ресурсы можно использовать для решения наших следующих задач. Провести троллейбусную линию от Харабалты до Токмака и использовать из имеющихся полос на трассе одну выделенную линию, специальную для троллейбусов. Тем самым мы можем разгрузить поток автомобилей, принести пользу экологии, создать дополнительные рабочие места, улучшить комфорт граждан, а самое главное – выигрыш во времени при междугородном переезде. Реки, которые находятся вблизи города, мы предлагаем объединить с проточными каналами для потока воды в набережную Бишкека. Ведь зачастую мы наблюдаем картину, когда вода вокруг набережных не течет, а соединение этих рек с каналами города может позволить решить данную проблему. Кроме этого, решить вопрос полива, так как иногда не хватает элементарно водных ресурсов для полива растений и деревьев, чтобы активнее озеленять город. Данный проект, плюс ко всему,
направлен на досуг граждан и станет больше красивых мест для отдыха горожан и гостей столицы. Ведь вышеуказанные проекты можно реализовать путем государственно-частного партнерства и привлечения частного инвестора. Обучаясь за границей, мне удостоилось познакомиться со многими влиятельными инвесторами, которые готовы вложить свои средства в развитие нашей республики. Но в связи с событиями последних лет, а именно обман инвесторов нашими некоторыми недобросовестными политиками, нестабильная обстановка в стране и без уверенности в том, куда именно будут расходоваться их средства, они пока сторонятся этой затеи. Но если в парламенте будет человек, который возьмет на себя ответственность контролировать расходы и проектировку вышеуказанных задач, то они с большой радостью помогут нашему государству. Уважаемый избиратель, если ты хочешь положительные изменения у себя на улице, в районе, в городе, да и в целом стране, по вопросам канализации, газификации, проблемы воды, строительства дорог, освещения улиц, да и в целом инфраструктуры, то 27 февраля приходи на свой избирательный участок и поддержи молодое поколение, новые лица в парламенте, проголосовав за меня. Данияр Ибраймакунов, номер 11, за сильный Кыргызстан. Данияр Ибраймакунов, за сильный Кыргызстан, номер 11.